Lis fiis di Zelofcad, fi di Efer, fi di Galaad, fi di Machir, fi di Manasse, des gjernassiis di Manasse, fi di Josef, che a vevin non Macle, Noe, Ogle, Milche e Tirze, si faserin indenant e si presentarin denant di Mosè, denant dal predi Eleazar e denant dai sorestants e di dute la comunitât, te jentrade de tende de cunvigne, e a diserin: Nestri pari al è muart tal desert. Lui nol ere framieç di chei che si derin dongje cuintri dal Signôr. Nol jere de int di Core, ma al è muart pal colpe dal so pecjât, cence vê fîs. Parcè mo il non di nestri pari varessial di sparî de nestre gjernazie par vie che nol à vût fîs? Danus un toc framieç dai fradis di nestri pari. Mosè al puartà la lôr cuestion denant dal Signôr. Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Lis fiis di Zelofcad a resonin pulît. Tu ur darâs in ereditât un toc framieç dai fradis di lôr pari, e tu ur passarâs a lôr la part di lôr pari. Tu ur fevelarâs ai fîs di Israel, e tu ur disarâs: Cuant che un om al murarà cence lassâ fîs, i lassarês passâ la sô ereditât a la fie. Se nol à nancje une fie, ur darês la sô ereditât ai siei fradis. Se nol à nancje fradis, ur darês la sô ereditât ai fradis di so pari. Se no 'nd à nancje fradis di so pari, i darês la sô ereditât al parint plui stret de sô famee, e chel al deventarà paron de robe. Cheste e sarà une regule di leç pai fîs di Israel, come che il Signôr i à ordenât a Mosè. Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Va sù, sun cheste mont dai Abarim, e cjale la tiere che jo ur doi ai fîs di Israel. Cuant che tu le varâs viodude, ancje tu tu ti darâs dongje cui tiei vons, come che al fo dât dongje to fradi Aron, parcè che o vês disubidît al ordin che us vevi dât tal desert di Sin, cuant che la comunitât si è rivoltade. E vuatris no vês pandude la mê santitât denant dai lôr voi, a riguart di chês aghis. A son lis aghis di Meribe e di Cades, tal desert di Sin. Mosè i disè al Signôr: Il Signôr, Diu dai spirts di ogni cjar, che al met parsore de comunitât un om, che al ledi denant di lôr tal jessi e tal tornâ, e che ju fasi jessi e che ju fasi tornâ, di mût che la comunitât dal Signôr no sedi un trop cence pastôr. Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Cjoliti Gjosuè, fi di Nun, un om che al à il spirt, met la tô man parsore di lui, e menilu denant dal predi Eleazar e denant di dute la comunitât. Li tu i darâs i tiei ordins, presince di lôr, e tu lu clamarâs a part de tô autoritât, par che la comunitât dai fîs di Israel lu scolti. Lui si presentarà denant dal predi Eleazar, che al domandarà par lui il judizi dai Urim denant dal Signôr. Lui e ducj i fîs di Israel cun lui e dute la comunitât a jessaran cul ordin di Eleazar e cul so ordin a tornaran dentri. Mosè al fasè come che il Signôr i veve ordenât, al cjolè Gjosuè e lu presentà denant dal predi Eleazar e denant di dute la comunitât. Al metè lis mans parsore di lui e i dè i siei ordins, come che il Signôr al veve comandât midiant di Mosè.